anga hriselna mi pe a, hun ṭha mi pe a, vawituk ei program hun le hmun taka min chuongkai tirtu ei Pathien kuoma ei renga lawmthu um raw se. Amen. Hun sawt hang hmang ei tum naw a. Vawituka ei hmang dan ding a ruong am chu ei pastor Reverend Lalruotthang Khawzawlin lunghawngna mi nei pek a ta, aman a tawp chen benediction hrilin ei hunhai mi khar pek a ta. Chu zo tieng chun pek ei ta. Ei hotupa Pu Lalsanglen compound-a khun kohranhai angin thingpuihai ṭhalaihai an lo buotsai a, chu chu ei rengin ei hei dawn tlang ding ni sien la. Tuhin ei rengin hla pakhat sak ei ta. Jordan ral tienga chun ei inkhawm pha. Tlansahai ropui inhmu ngei ta ti kha ei rengin sak ei ta. Ei sak tawp le ei hunhai Pathien inkawltirna ṭawngṭaina hung nei ka ta. Chu zo chun ei pastor hun ei pek nghal ding a na. A tawp chen hun hung lak ta pei ding a nih. Jordan ral tienga chun ei inkhawm pha, tlansahai ropui inhmu ngei ta. Ei hunhai Pathien kut inkhawltirna ṭawngṭaina nei ei ta. Chu zo chun ei pastor Reverend Lalrot hun hung lang a, ei tieng kan a chen hun mi lak pek dingin. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei. Hnuoi le van siemtu kan Lalpa le kan Pathien. Mihriemhai hnuoia um sawm ding kan ni naw i thu khawm fel takin kan hmu a. Taksa thina kan tuok a. Voituk hin kan unaupa Lalhlansung, nangin i kuoma hadam takin i lo inchawltir ta. Chu chu hriet zingna ding lunghai buoipuiin voituk hin kan pastor hawng dingin lungril kan lo siem chu. A hun taka nangin i min chuongkaitir leiin lawmum le ropui kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che. Voituka kan hun hmang dingin nangin mi hrepui dingin a mi sandamtu Lalpa Isu hmingin i kuta kan hlan che. Amen. Voituk Pathienin hun ṭha hun lawmum tak el a mi pek a. Ei unaunu Pi Lalsanhim, lungngaina ṭapna hang inṭawmpui dinga mipui hi zat ei hang fe khawm hi Pathien dan ei sukfamkim niin ei hriet a. Mipuihai chunga khawm lawmthu ei hang hril ni sien la. Ei va thaw thei a um naw khawmin mi lawmna, mi lungngaina ei hang inṭawmpuihai hi Pathien lawm zawng a ni ti kha ei hang hriet khawm hang hriet thar nawk ei ta. Pathien thu hi ma ngaithlakna nei ta. Chu zoa chun hlan hawngna nei ta, hrilna. Pathien thu ei tiemhai chu hril langna nei met bawk ei ta. Genesis bung 35-na, tiem ei ti, chang 18-na. Chun hieng hi a na, a thlarau a suok ding lai chun, a hminga chun Ben-oni a sak a, a pa ruok chun Benjamin a sak a. Chuongchun Rakil chu a thi a, Efrata lampuia chun an phum a, Efrata khuo chu Bethlehem khuo a nih. Chuongchun, chun a tlan chunga chun Jakobin lung a phun a, chu chu tu chen hin Rakil a tlan lungphum a la nih, tia. Rom zieka, Rom bung 14, chang 8-na ei en chun. Ei thi khawmin, ei hring khawmin, Krista ta ei ni zie chieng takin a mi hril pek a. Chuleiin chun nang le kei, ei hring khawmin, ei thi khawmin, ieng ieng khawm lo ni inla, Lalpa ta ei nih, a mi ti pek a. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Chuleiin chun nang le kei khawm voi khat chu mi po po. Jakob khawm khan a nuhmei ang ṭhe kha chu hun a la ti naw a. A nau nei thei tawk chau a la naupang a ni ti kha, Rakil kha. A tuorna em em a, chuleiin chun a hmangai zie, a ngainat zie, a theinghil naw zie suklangna ding khan Rakil tlan chunga khan lung a phun a ni ti kha ei hmu a. Lungphun hi a lo sawt ta em em a, Kristien thuthlung hlui a inthawka lo inṭan peiin vawisun ni chen khawm hin, eini khawmin, eini, ei pi le puhai khawm kha Kristien an lo ni naw a chu, thil an ziek thei naw laihai khawm khan a lim bek ziek khan lung an lo phun a kha kha. Vawisun ni chen hin chu chu ei hang sunzawm pei a, ei hmangai zie, ei ngainat zie, Kan inhmangai em em hi lai hin a zal a nih ti zuk hriet theina dingin, lung ei hang thaw thei a, ei hang thaw a. Chuonghai chu ei unaunu Pi Sanhim khawmin hang thaw thei a hang um hi kawng khata lawm a um a, insuk pasalin, insuk puitlingin ti ngei ti. Hieng ang hang phun thei a, mawi tawk taka hang thaw thei hi lawm a um a nih. Nang le kei ringtuhai chu ei Bible-in a ti angin, ei thi khawmin, ei hring khawmin Krista ta ei nih a ti a, a hadam tlak em em a. Chuleiin chun, fe hmasahai chu Lalpa Isu Krista kuoma lo chawlin an lo hadam a nih ti ei Bible-in a mi hril pek a. Tirko Paulan a inhai chanchin in hriet nawk ka nuom nawh. Anni chu le khel naw ngei tih, eini a dama umhai hin chu a ti angin, Paradis-a Isu Krista kuoma ama chu hadam takin a lo chawl an tah. Chuleiin chun nang le kei khawm voi khat chu, chu hmun chu Isu Krista tlanna zarin ei la fe ve ding a nih. Nisienlakhawm chu hnung chun ropui takin hi a zalna hmunin a taksa mihriem ngaia hmawn ta iengkhawm um ta lo ang khawm nisienla, Pathien chun khawm chu ropui takin pilvut a inthawkin a la kei tho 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 ding a nih. Chuleiin chun anni dama umhai hin hihai chu Isu Krista hung phat chun mi hung ṭhuoiin anni khawm an hnuoi taksa, an silfen, an imaksan chu hak vein, thi ta, thu thei lo, na thei lo, taksa famkimin ropui takin chatuonin ei hmaa lo fe tahai khawm ei la hmu tlang ding a nih ti hi ei Pathien thu inkhel ngai loin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun nang le kei hi, hi khawvela ei um sung, thi le mang khawm tuok ei tih, tlana khawm inzalin um ei tih, nisienlakhawm hi hi ei tawpna a ni naw a. Isu Krista zarin thina hnetu, tlana inthawka tho nawk, ei ring Pathien a tho nawk leiin nang le kei khawm ei la tho nawk ngei ding a ni khat chu. Ei unaupa Pu Lalhlansung khawm taksa tho nawkna Pathienin a ti huna chun, a hun ruota chun, hi tlan hmun ngeia hin a la tho nawk ding a nih. Chuleiin chun a tho nawkna ding hmun inchikna mawi em em ei hang siem theihai khawm hi, siem theia malsawmna umpuitu, petu ei Pathien chun ropuina chang sien la. Tuhin tlan hawngna tieng chun hung zuk hmang pei ta. Hi Pi Lalsanhumin tlan lung a pasal a hmangai, a ngaina, a theinghil thei lo, a hriet zingna lungphun hi phuntuhai lungril ang taka a um theina dingin kei Lalpa siehlaw hin ka hawng a, thu hung tiem lang ei ta. Mi hmangaitu kan ngai em em Lalhlansung, kum 65, Zuopa, i ṭhang loin ei run sung a hlim zo nawh. Hlim tawp lona, hlim lona, hlim tawp lona lan lawm nawk ei tih. Hi ni April ni 5, 2025, a hla dit Sandamtu hmangaina ka hriet. Phun ni, date ni 7, thla 1, 2026, a phuntu a nuhmei Lalsanhim le a nauhai. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tiu. Lalpa kan Pathien, mihriem kan chau a, thi thei na thei kan nia. Nisienlakhawm i hmangaina a ropui leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Lalpa, thina khel tieng, thi thei lona hmun chatuon nun i mi pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, hi khawvel hi kan tawpna ding ni sienla chu, beisei ding kan nei naw ding a na. Lalpa, thi le mang lungngaina kan tuok ni hin inhnemna ding, Lalpa, lusun sungkuohai khawm kan hnem thei naw ding a nih. Nisienlakhawm nangin i thuin, in thi khawmin, in hring khawmin Krista ta in nih. Tiangin Lalpa, kan hring khawmin i ta kan na, kan thi khawmin i ta kan ni leiin i kuoma chawl ding kan ni ti kan hrietin, lawmum kan tia, lawmthu kan hril che a nih. Chuong ang mi buotsai dinga nang hmun tlawma hunga Kalvar Cross-a kan ta dinga tlanna sin mi hung siem pektu i hming ropui chawimawiin kan inpak che a nih. Lalpa, vawisun ni khawm hin mihriem ngai chun lungngaina ni ni sienla khawm Lalpa, chungtieng ram khawm min hmutir sa la. Pu Lalhlunsung chu i kuoma hadamin natna lungngaina um ta loin a mitthli po po i lo hruk fai pek ta leiin, Lalpa, chungtieng pang chu thlira, Lalpa, keini khawm inhnemna, insukhratna kan hmang theina dingin, hnuoi tieng chau ni loin chungtieng hmusa thei dinga mi ṭhangpui seng dingin kan ngen che a nih. A bik takin a nuhmei, a nauhai, Pi Lalsanhim le nauhai, Lalpa, vawisun ni hin i thlarauin umpui a, Lalpa, thlamuongna tuipui anga nangin chim vel dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. An Lalpa, hi khawvela chun pa um ta naw sienla khawm, nang umpuitu i tlatlam naw ni ti hi inhmutir pei a Lalpa. Ani pa hmun ruok na pei a, nang i thlarauin hlawm pek a, Lalpa, umpui tlat dingin kan ngen che a nih. Chu khela chun Lalpa, hi an pasal, an pa, an hmangai, an ngai em em, hriet zingna ding lungmawi tak el an hang phun a, Lalpa, hieng khawm hi thli le ruo, annawleh mi ṭha lohai suksiet theina laka khawm mi veng pek dingin kan ngen che a nih. An thil tum ang taka, ani Lalpa, an hmangaina, an ngainatna, an suklangna lungmawi tak an daw hi, Lalpa, mihaiin ani an pa an hmangai zie, an ngainat zie ti an hriet theina ding khawmin, Lalpa, hi an hung phunhai hi ngir zing sienla, an thil tum tak sukpuitling pei sienla kan nuom a nih. Lalpa, ani ropuina, chawimawina kan inhlan a. Vawisun ni hin a lungngaina, a beidongna, a hmangai em em zalna hmun cheimawia ani lung a hang phun ni hin, ani u le nau hmangaitu tam tak khawm i hang ruot pek lei khawmin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Chuleiin chun ropuina, chawimawina po po kan inhlan che. Lalpa, hma tieng program umhai khawm nangin vawisun hunhai khawm umpuia ṭhuoi pei dingin, i ropuina ding vawngin, kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Ang khan benediction-in lo ngir seng ei ta, ei hun suktawp ei. A mi hmangaia, a thisen thienghlima mi hung intlan a, van khuo le tuia mi hung siemtu van beramte kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtirin um sienla. Eini a thisena intlansahai hin hi hnuoi hi ei tawpna a ni naw a, chungtieng chatuon nun neituhai ei ni ti hria, hi khawvela hin thina lungngaina ei tuok chang khawm, chu chu ei ban poimaw taka inhnemna, ei mitthli hruhultu a ni rawp theina ding le, vawisuna lungphuntuhai, Pi Lalsanhimhai sungkuo chunga khawm chu thlamuongna chu a um theina dingin, Ei Pa Pathien mi hmangaina le a Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim umpuina ditum tak chu hi laia tlanlung hawngna hmuna hung umtuhai po po chunga hin sukpungin hung um raw se. Amen. Ang khan ei hun ei hmang zo ni sien la, tlaiin la pui nuom par pe nuomhai ta ding khawmin.